إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون كما قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah sekalian yang sama-sama menghormati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah segala puji bagi Allah. Allah yang senantiasa memberikan karunia dan nikmat yang tak terhingga kepada hamba-hamba. Di antara nikmat yang agung adalah nikmat iman dan Islam. Yang dengan nikmat ini maka seseorang dapat dimasukkan ke dalam surga dan dijauhkan dari api neraka. Kemudian salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada panutan kita, suri tauladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, dari kerabatnya, para sahabatnya, para tabi'in, serta orang-orang yang diajar dalam sunnah. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai amalan yang didawamkan, yang senantiasa diistiqomahkan, walaupun amalan itu sedikit. Maka istiqomah ini penting di dalam Islam. Dalam sebuah hadis, Nabi yang mulia bersabda, Inna ahabbal a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Yang artinya sesungguhnya amalan-amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adwamuha,
yang dilakukan terus menerus, dilakukan secara istiqomah. Wa in qalla, walaupun amalan itu sedikit, itu lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang muslim hendaklah dia melakukan kebaikan dan berusaha istiqomah dalam kebaikan. Jangan sampai ketika dia beramal dia tidak istiqomah. Dia melakukan banyak tetapi dia mengaku meninggalkan. Apalagi kita setelah meninggalkan bulan suci Ramadan yang sebelumnya Allah Subhanahu wa taala telah melatih diri kita kaum muslimin agar terbiasa melakukan kebaikan-kebaikan dan menahan hawa nafsu. Salat qiyamul lail, tarawih setiap malam, membaca Al-Quran setiap hari, serta salat berjamaah di masjid itu menjadi hal yang biasa dan mudah di bulan suci Ramadan. Maka alangkah baiknya jika amalan-amalan itu terus dipertahankan, tetap istiqomah dalam kebaikan itu di bulan-bulannya. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Al-Fussilat ayat ke-30, Allah memberitahukan kabar gembira bagi orang-orang yang mereka mampu istiqomah dalam ketakwaan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya Allah akan janjikan kepada mereka surga dan para malaikat rahmat akan turun kepada mereka memberikan kabar gembira. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yang artinya innal ladzina qalu, sesungguhnya orang-orang yang mereka berkata rabbuna Allah, Tuhan kami adalah Allah Subhanahu wa taala. Tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah dalam keimanan, ketakwaan, taatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tanazzalu 'alaihimul malaikah, para malaikat akan turun kepadanya. Saya memberikan kabar gembira, alla takhafu wa la tahzanu. Janganlah kau takut dan janganlah kau bersedih. Wa abshiru bil jannah, dan berbahagialah engkau dengan kabar gembira surga bagimu yang telah Allah janjikan kepadamu. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat ini menjelaskan kabar gembira dari Allah bagi orang-orang yang mereka mampu istiqomah dalam ketakwaan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seharusnya seorang muslim dia berusaha istiqomah dalam ketaatan. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian ada beberapa kiat agar mampu istiqomah dalam kebaikan. Kiat yang pertama adalah senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan keistiqomahan. Allah dan Rasulnya mengajarkan doa itu. Bahkan salah satu doa istiqomah, meminta istiqomah adalah ketika seseorang membaca surah Al-Fatihah. Ketika ia membaca ihdinas siratal mustaqim, ihdina, ya Allah tunjukilah kami siratal mustaqim, jalan yang lurus. Para ulama menjelaskan maka dari ihdinas siratal mustaqim yang pertama, ya Allah tunjukilah kami jalan yang lurus. Kemudian arti yang kedua permohonan itu adalah ya Allah, setelah kami diberikan jalan yang lurus, maka istiqomahkan kami dalam kebaikan itu. Dan arti yang ketiga, permintaan yang ketiga adalah ya Allah, setelah kami istiqomah dalam kebaikan itu, kemudian bukalah pintu-pintu kebaikan yang lain. Inilah arti ihdinas siratal mustaqim yang senantiasa dibaca oleh kaum muslimin ketika mereka melakukan salat. Begitu pula Nabi mengajarkan bahkan doa yang paling sering dipanjatkan oleh Nabi kepada Allah adalah doa dimintakan istiqomah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala din. Wahai yang membolak-balikkan hati, ya Allah, tsabbit qalbi, teguhkanlah hatiku dalam ketaatan kepadamu. Inilah doa yang paling
sering Rasulullah panjatkan kepada Allah minta diberikan istiqomah. Karena setiap kita tidak ada yang tahu. Boleh jadi sekarang istiqomah, kemudian di hari yang lain berbalik hati itu dalam keburukan Allah. Oleh karenanya betapa pentingnya seorang muslim senantiasa meminta memanjatkan doa kepada Allah agar diberikan istiqomahan dalam ketaatan dan kebaikan. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang selanjutnya ia untuk mendapatkan istiqomah adalah senantiasa menghadiri majlis ilmu, majlis zikir. Karena dengan menghadiri majlis ilmu yang di dalamnya dibacakan ayat-ayat Allah, sabda-sabda Nabi, maka akan memperkokoh keimanan, memotivasi untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Dan Nabi yang mulia SAW memerintahkan, menganjurkan agar mendatangi majlis-majlis ilmu. Bahkan Nabi mengatakan majlis ilmu adalah riyadul jannah, taman-taman surga. Dalam sebuah hadis Nabi bersabda, "Idza marartum bi riyadil jannah," jika kalian melewati taman-taman surga, fadhahu, maka singgahlah, datanglah, masuklah ke dalamnya. Qalu wa ma riyadul jannah? Kemudian para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa riyadul jannah? Apa yang dimaksud taman-taman surga?" Maka Nabi menjawab, "Ilahu dzikr," yaitu qalaqah zikir, majlis ilmu, majlis zikir. Itulah yang disebut taman-taman surga, yang dapat memperkokoh keimanan, memberikan semangat dan motivasi untuk melakukan kebaikan. Bahkan dalam sebuah hadis, Nabi memberikan kabar gembira bagi mereka yang senang duduk di majlis ilmu, bahwasanya Allah akan berikan kepada mereka ketenangan, Allah akan berikan rahmat kepada mereka, akan didoakan oleh para malaikat, dan akan dibangga-banggakan oleh Allah di hadapan para malaikat. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa hafathum al-malaikatu wa dzakarallahu fi man indah. Yang artinya tidaklah berkumpul suatu kaum di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah. Yatluna kitaballah, mereka membaca, mempelajari kitab Allah, Al-Quran, dan saling mengajarkan satu sama lain. Maka illa nazalat alaihim as-sakinah, melainkan akan turun kepada mereka ketenangan. Allah berikan ketenangan di dalam hati mereka. Wa ghasyiyatuhum rahmah, dan bertujuan rahmat dari Allah bagi mereka. Allah berikan mereka ilmu, hidayah, istiqomah. Wa hafathumul malaikat, dan para malaikat akan mengiringi mereka. Bukan hanya mengiringi, tapi mendoakan kebaikan serta ampunan bagi mereka. Wa dzakarallahu fi man indah, dan Allah akan menyebut nama mereka, dibanggakan di hadapan orang manusia. Ini keutamaan bagi orang-orang yang mereka senang duduk di majlis ini. Oleh karenanya qaddahu, hendaklah seseorang senang untuk hadir di majlis ini. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang selanjutnya untuk mendapatkan istiqomahan, selain berdoa, senantiasa berdoa kepada Allah, duduk di majlis ilmu. Kemudian yang ketiga adalah berteman dengan teman yang baik, yang memberikan semangat, yang memberikan motivasi untuk melakukan kebaikan dan istiqomah. Dan ini Allah perintahkan kepada kaum muslimin agar kaum muslimin mereka bersama-sama orang yang soleh, berteman dengan orang-orang yang soleh, yang baik, yang senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Kahfi ayat 28. Kata Allah, "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha." Wasbir, dan bersabarlah kamu bersama orang-orang soleh yang mereka senantiasa berdoa, beribadah kepada Allah mereka di pagi hari dan di petang hari. وَلَا تَعْدُ عَيْنَكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, dan janganlah kau berpaling dari mereka
karena engkau menginginkan dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina. Dan jangan kamu taati, jangan kamu bersama orang-orang yang hati mereka telah kami lalaikan dari ingat kami. Orang-orang yang lain. Wattaba hawahu wa kana amruhu furudha. Dan mereka yang mengikuti hawa nafsu. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kaum muslimin agar bersama-sama orang-orang yang saleh. Dan jangan sampai berpisah dengan mereka. Dan Allah memperingatkan jangan sampai mengikuti orang-orang yang hati mereka lalai dengan Allah, bahkan mereka hanya mengikuti hawa nafsu mereka. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berapa banyak nanti di akhirat kelak yang dahulunya di dunia mereka bersahabat baik, tetapi mereka menyesal ketika di akhirat. Seperti kisah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Celakalah aku, seandainya saja aku dahulu tidak menjadikan dia teman baikku. Kenapa? Laqad adallani 'anil dzikri ba'da idja'ani. Sungguh temanku itu dahulu di dunia telah menyesatkanku dari mengingat Allah, dari mengingat Al-Qur'anul Karim, setelah datang peringatan kepadaku. Wa kana asy-syaitanu lil-insani qatula. Begitulah setan selalu menipu manusia. Oleh karenanya seorang muslim dia harus memperhatikan siapa teman baiknya. Bahkan Nabi memerintahkan jangan berteman baik, berteman dengan teman yang baik. Ar-rajulu ala dini khalili. Seseorang itu, agama seseorang itu dilihat dari teman baik. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka Nabi, falyanzur, memperhatikan siapa teman baik. Jangan sembarangan. Jangan berteman dengan orang-orang yang baik yang memberikan semangat untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah semoga di bulan Syawal ini kita tetap diberikan istiqomah sehingga kita senantiasa melakukan kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan. Amin. Ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة. Lurus, lanjutkan. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله الله
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله يا الله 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 السلام عليكم ورحمة الله.